ke bang awat hemrit kan hok atum along nilip ke AACMA si pabitra rong pi kahom ridam non malom thengpi kang hu chimit me pin si kapang ham hu chiang ring Nilip MAC constituency ki parlo proper choki hola lapen panjan alom jang mi poni phai krit rok mate ajo por alom men tomon thepi ki bang awut hemrit kan hok atum along MAC pabitra rong pi kahom ridam Kedam tang jang mi poni phai krit trok arni por phai kri si malom men tomon parting ki bang plut ajok proper choki hola lapen panjan pinang an a hemrit kan hok dolo lapen thengpi ke ba pen cheng lok robar kowe lapen pinang an bari asan kan hok pon dolo lapen kisung ki photom hang jo hang hai an pin lo ko pai ki mi ping ajok monit aban ke apran kedam abelang patu mini phai krit trok si urmi arni nilip MAC pabitra rong piwang si kisung ki phowek atuma hem along an homri dam non amat kadok abe hom pharo sir kep ahem arit kaheno aphai long ponlo lapen laso ang bong pen hum thong kep ahem tun atum ahem arit ka binong atum lo lapen non amat ki emergency aphan tar polin sitami ron pon pusi MAC pen pachini pon lapen kisung ke phomate hemrit kana hok binong don thong kep atum aphan relief camp thik pon lo lapen relief camp along ki do atum aphan sitami kicho kijon aphan sitami pipon popusi ningche pon nili penang kiloberta prokasteron Pakuin, pun hala. Dakan lah ini. Nali tu baik. Betul. Nah, teko. Berapa? Oh, nangka. Teko. Semua ada. Semua ada. Non tuina no tu non kena subuh halo. Kita ni dah kau. Kita lah kon hello lah. Terbuka. Kedam tang jang mia cikloni phai kri ki thom arni KSA amai phudor sing to ranglapen all Assam Gorkha Students Union Amri Chenthong Regional Committee amai phun Nobin Chetri atum angbong call recording ka chingki angbong Nobin Chetri abang akele lam kaning je par pik lapen ke ther ke hapon an part ami kang thoka penrem aputhak pini la pher reng sibon aklam along Chenthong rong asar amai lapen Chenthong Youth Development Committee KSA lapen United Khasi People's Organization atum pen kaching kiching wai je phan lapen lam kapang sam je phan chesek ponlo Bon sami halapu Nobin Chetri lapen alang jer po atum kaching kiching wai jadim aklong along an pali ledet ajok pini ching kiching wai ponlong ledet lo alam ki abang thedung ajok pini kapang samji along lam ki kachator ko atum bang vedet ajok habi pin po atum phan kang sai ponji ang dengsi lam pali lo karbi customary law aron ateng pensi ing sai pon pupusi Chenthong rong asar amai KSA CYDC UKPO atum asong chingki pen kang sai pameji aphan ang deng en ponlo lam ki klang angbong ke khai ki thom si lam ki klang lo la selabang so lam ki kapang sam chipura Chenthong Youth Development Committee amai phu sipson senar pen chenglok kam sing rong phan advisor CYDC bor im hanse CYDC la pen ke KSA claim bang phu khor sing rong pi prasanta ing West Karbi Anglong District Kongchon bang pen chenglok ari sang ho atum an part amai United Khasi People's Organization Karbi Anglong Central Committee amai phu pinsgai lang rottani la pen ke paschan stand Kongchon bang la pen ke ari sang ho atum chetong dun bonsta me halapun Nobin Chetri Anu Sharma Chandra Garkha SGB atum adim aklong an paliledat ajok kaching kiching wai anta pedu un edat lo amri penang kiloberta hemari bongrum o tari ke toksa ni dagre kubona kamalo asinal tum duta kapaceta katum asansol hot nangate tong thai bang ken dihen kana kan pardom pajilo lasi tari kriket hom ala so alam the katelong aputha ka bang e tari ke toksa ni sin kana polo lasi ni tumda kenalan mu chingrum lo lasi ni tumta matha lo je la thong no be akumbin pulo tangte ilitum karbi athei anok be alam penar lo lasi pulo tangte la he alam kaching wai abang ke mane isi ilitum karbi tumta akithi akiding mantenge do tum do lalo
lasi hala so ke so mahula bangke molang di terang song ke than si ate ki tonte masih coba pesai mane ki cek pesai du kolo labang so la putha bangke non itu karbi customer lo tane habi pin po hin tasi napang sai na pusi pinia bangke ni tum dak mane ka ching wai tani padu den lasi labang so putha bangke ni tum unan lapen rat atum phanta ni tum ani li karbi rong dakin thong karbi rong sar amai pu lapen KSA lapen bang SYDC lapen ada teblok teroi khasi agha mane asong ya po tum tadolo lasi tingki wasi ti bang labang so meeting bang amai ka ching wai padu de po asini tum lasi rumpet pen habi pin po phan je hang si na tum long si uthola bang so alam wanji pusi wan pen si bisa nang po pusi mane pinia bang kani tum ching wai bila setat pun Anang itu anak Arni kan labangso ka kansai arni bangke ni tum hala nangapang saja tum handa cingki cingwai dunang kongla kasi halang ni tum nangkang saja atu mata pemantu ma arni khoji hala so arni si dunang koko apela sopha bang ni tum larat atu mandan tum borbita tani tum pacita ko Kandi la karena ni tum la tak Durga Mala amu ti di pun kolangan lasan tu bandun la birap chom bang che don delu lage lage che don thek khelo ake aron si ave la bang la so ako la bang so athong nok be mane ke som ke kuning hang pe ko mane amisi tu man ko lo e cho kam ka dikela aron ajir pe se ni tum klem na ko gi na thong nok be mulo tang te lage tu ma song ya po thong nok be mane wai song ta pe thong nok be hala wai song mane akumlin ke ta la pu ga amisi tu bang toy ma pi am chong la pu ga dikela bang aniom ahat mane ka mane aron ajir pe si bang tempo si dai e nahi la projat asis la sonajat ilo tapel alko ko da si bi ma hitame la da e boktera arong asordo alang tum na kasing ba kenan sorlo la projat he ko da di maklong si besi mejima tapel koson aron si itu non malom thengpi kang hu chimit me pin si kapang ham hu jiang ring ni phai kret rok jang mi project lo lason sin non malom sri wai song terang IC range forest office umjakini range habang under pampura forest sabit office ke parlo forest athing pikang hu ajo anar lo dodi sang sisi timit mepin ason si thek pon long lason ki claim long ver forest I staff atum akam che claim kledet si amek jang dun joy mang mate government pen kipi aboreng awarsoi aki joy kelong chitin koktong ame thang asai chelang chepang kreweloma lason polotela bang so theng pi chiklo e jon pleng ple akosi inghu thai po angring klang tanglo lasi hada kedo a forest staff atum chelang don pameme pulote abainong aki joy lok ke pipon songkrong ji arondo lapen ke thengpi kanghu atum inghu si sits dun erpo option athengpi pu irsi jor thu etiti lasi karbiang long aki thekiding atum lason asai ke claim ke chok putong pudun jima dongka mukam penang kilometer sonjef ingti